Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapan lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadda ngamin mapaspasungada na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitim nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti pagluganam abang ka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka-apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimetan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik, tatang. Kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Dadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan, tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo, tang. Nabayagan day tangara pa apmi. Ngam awan mo't ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakderan la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya man dito dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalap akas kada tayo. Ay, nagbasit lang nga rodon ti masapulan tayo. Kobraan pa ilang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti adakwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpaiso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpaiso day ta, anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Gapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadal. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti imay. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan latay dya isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang idihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingka ni dya pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita.
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaeng. Para itinasaya at amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samad panggap mo, ijay kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Dayta mo tinadamag ko. Masapol nga agdalan iti dakulak ko dahi diya babae. Kasano ko ma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod, Leia. No kursunadam dayjay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki ako sunadam, iti mat malam. Aramidak mat amin akabala. Tapno matagikwak dayjay a lalaki. Nagtaar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanyak. Armak ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan, no kasdi apa nag-aawid, kan pa nagsasarak dagiti estudyante. Adda na kay danong kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da, ngam sa balim at gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka mutlaeng, ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y amaki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. Adda karbangam. No awan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkitakkan ka, saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kayat mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastro kak iti kusina daytoy a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. Adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kahit mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ko ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kasjay ngagkita kami ka ni Romy. Adda ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan? Gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no nga panagayat. Napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahit ang amin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang aglugan ak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ay ayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo ang marigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo. Saan nga itikas ta, nanang? Tikayat na. Kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanong to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo day ta kanyak, nanang. Addaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta na damag mo? Apay adyak pa ide nakita anak kuyo. Saan mat nga ulbud di tao ang nakaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarte ken tiloko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket isayang kat kuntumet kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrobwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O, nanang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado ang masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan ang makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahin ton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray din akong itulod, tapno saan ang mabannog. Masapul akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no adakaduam. Uray saan kuman ka, nakaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umay kan, ta itulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kala babae akabuteng na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Adakan ka day ta. Ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Saan pa'y mapan iti kabin? Agyanak pa'y lang ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak. Saanan tatang? Agyaman iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda kat palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Romy kan Devora. Ngam kinid daw ti ama ni Devora, aliklikan da payla ang ti agsinarak, tapno maigad da ti panagadal da. Iti sabali abangir, ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat, kat may samat a crew ni Leia. Agpadamot dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti Pierre. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amamok ti may sakro ijay, anak. Barang no adda, ket palubusan nak, nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Kanayon ka nga anak ha. Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Da kayukit di tatang. No umayan ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito'y basit nga isla. Wen anak, basta nagserena anti mangilugan kadagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kandagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon to nga agnaad. Sabay ko maanak. Iso nga igaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito eh. Masapol adidak makita. Bumabaak iti kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pinmanaw. Papa naman. Mapanak iti kabin. Agsubli akto intun madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah intun madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam. Diyak na awatan. Ipigpigsam man. Awan, adalan na lagip ko. Hi, Devora. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti daytoy a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti saan a makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Taapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no saan asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita eh. Mayat ko man ti rinabak mitay kini Devora. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tanti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano kung aramidan kin ni Romy. Kit nawayak to matan kini Devora.
Awanan ti laped. Dalusan pa ti dalanta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika, tapno agin na si dagta iti kabin. Sa bali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langyer si ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aliw. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak day dya kapitan. Deborah, liklikam ko maday di kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama di tigandat na. Madlaw ka dagi titigtignay na. Basta, kaslaliyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ako unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibim mo ba, dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko. Saan mat? Ngam amangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak, iti kasinsin ko. Nakalako ka ka din iti ikan. Wen, ang adapay may sa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Alaing kakarod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, wen tanangin at ipampasahero a ferryboat. Ayun taad da kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ijay ngay pangilugluganan da iti ikan kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog taamapan ijay piya. Ale, taad dapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayong dito'y dakkel nga isla. Itulog kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saanan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod, tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan itinamnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbaga kasaanan. Anya ka di ti dakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Diyak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo't aman nakiapa. Ngam adu ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Inton umay alawas. Isayang kata ti plano na. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferryboat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, inton umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum a kapitan.
Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malom. Mabalin ko mati sumrak ijay, no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan, no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpas kan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklako. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuwan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabailak pa'y met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao, no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawin. Sapay ko mga road, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramaten na iti pagadalan. Isungaro da ka na yun nga overtime. Tadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpuston di anak ta. Sabay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak nga rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatek nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dahit ti pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat ijibasit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dahit ti pudno. Ngam kapilitan. Taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo ang makaumay kayo ng agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak ija dakal nga isla. Takasarita, ija pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Wala nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to'y anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? Adda sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Ngam dito yak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danong mo no kayat mo. Ungag paiso. Awan danong ko. Sige. Ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss.
Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo ama sabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Aping ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di. Sige. Saan nga ta makatlaw? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandani tayo agrubwat. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalanda Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti biodek. Immasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramiden da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Bihag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito eh. Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masiguradok ngagbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mon ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect. Ne, adu matilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. Naawan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod taltalagpay dagiti adda trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Taibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas.
Saan mo tapampaturong? Ay, Jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jented ko. Inlaw ok mo matlatan. Ay, Jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay, saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigam iti control na ito a ferry boat. Awan mabalin mo. Anya ita ti planom. Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla. Ay, saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Ay, Jackman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma amlaang tariknam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang ama pasamak ti kastoy. Anya, DJ. Inak man kita ang tidaduma apasat ti ferry boat. Anya tinapasamak. Diyan ka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla at dadanong nga umunag iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunag. Adon ti umununag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumayak umawag. Kat delikado tayon. Maamuanda sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo lakang nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Agkunay kan. Nagkalma ka din tiriknam. Agkaba-kabaak, ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. At na isla iti asidag. Darasan nyo! Agkamang tayo ijay! Tulungan na! Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Baduantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayon nga agturong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti takaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanak. Tasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak ngamin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog. Anyaya nga min ti plano. Ha, di kan agdamag. Tani, umayon ti danom. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adan rescue. Ada kayo matanana. Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang. Saan kayo anabannog? Wen anak,
Masyanak ka ni Lisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako, nang? Nakalakon. Ngam madanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mo't klase. Adda kanu napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Iday tatijak mo anak ko. Ngam agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalot mo. Saan ang matinag? Adadak ka pati. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo din, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak matan makita. Ay, umayan tidak ka ladaluyon. Ay, tsak matan makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga ta ni Romy. Pinagsina na kami kidaluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di, nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod, nana. Agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may masabtan? Aguri ka, apayakas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero itilim na da ferryboat. Anya? Ni, adda yung mo tinakapasamakan tilimnad. Saan adito'y? Dahito ti imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga islay giant. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga rod ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dallo yun ijay abanda. Apay akasta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Ket, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Oh, kasano anaamom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kano ti imbestigaran da. Adayo kano ti limnadan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kano arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya ti napasamag. Adda makitak iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay.
Timot kapitan ti ferryboat na ito eh. Putod ti may sa asakan na. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numandasan iti dara. Mangbiro ka kadang iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sa asakam. Nautunay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sar. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapo iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamat ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadung parda ito iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga rundag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla, iti dimakkal ti daluyon. Nagsisina da Leia, Ivan, kan Romy, kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin rapat ko di tasakam. Awan ti badamon. Napatpatag ti panangispal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman na ka. Awan ang yaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka ka. Kinagat naktumit na ije apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijelim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagijay? Awan ka no gayam. Kung nati agnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Mutlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadagiti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayom apo. Dayta nga rod ti tiyak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection day tabulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko.
Pitpiten nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga imbis amagasan nak. May infeksyon nak pa eh. Saan? Ay, gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. Adayo ngamin dito eh. Kasanon ti panagbiag ta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga ando ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak ang naluom asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige, dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbag tada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadagiti duha a mapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kadaromi ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad day ti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsa daluyon. Sapay ko maabalasan ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ka ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya nakadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga minanapan ka no ti ferry but ijay ah. Adayo mat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ang maikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mat Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ang maikulkulang dayjay aleya. Saan ka da si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mati inana akanayon nga agsangsangit. Agmaymay sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay. Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diya ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma a prutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, noon niya tinaganda. Balang siguro a prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong a-rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adi kam agkita ka ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day tapa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko ka ni Romy.
Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wenanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Bareng mapandapay kitaan iti daduma nga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag nga tapay. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan tati tinaltal a bulong, ana itapal di tasakam. Manipod tapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot. Da kami nga agnana di jay isla, kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor, makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas arwot. Adda kano edi may sa arbalis, anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita, tamayat kano ti ruot a makaagas. Agyaman na ka. Talinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Ore kasano kadakas? Dakasak ka di. Awan imbaga kakasta. Ay gayam. Anya nga min tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Sika kano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakadwam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya mo. May saak na ang akro. Sika kano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Naggigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti daduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti dua. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Kan adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible daytoy. Apay adyak na kariing. Nang runa, idi impabado yo kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka diti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan.
Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kanda dakkel. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman nak, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day ta, nana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day ta napisang akamisletan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak day ta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawata kung tikayat mo mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito iti ina ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito eh. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas a bulbulong, ken ruot. Nagdamag mat ni Romy ken ni Ivan. Nuapay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamat ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Devora ken Lisa. Anapan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirok da kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag, nga awan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana.
Day tamot ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit ngagpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam no masapulan da ti kapitan, adda imbestigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Dayta nga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da ka dagiti misi. Maudi a remedyo. Helicopter ti napan nagwanawan ka dagiti isla. No idi pa'y ko mga inaramat da ti helikopter. Iso nga rod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Maudi nga agpay suday ta remedyo. No di dalat ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayunda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak meten. Manditiriknak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan ngamin ti antibiotic dito isla. Urayak ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabiglang, dapat-dapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon. Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka mo. Diyak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si bibiyag pa'y nga ta. Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding ama pasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagteng na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumati sumaron na mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagteng. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Uy. Pakawanan nak. Jaking gagara. Pakawanan nak. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta, apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti pudot yo.
Nagamanak. Nangalam ka di tinyog. Iti panagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti puong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Nawan ka kadwak. Pakawanin na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko iti nagkamangan nyo nga isla. Kunana, di maitidak ka na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rome. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog. Anya ka diti sasawimon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay la kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka iti nagtugawan. Si kamanan. Pingada ka manin dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asika ti pagdamagan da. Tanay bagam asika ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferry boat ti Pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang ano adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaengan ti babae tatang? Maaramid mat ti babae ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito'y dalan, balasang ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbagaday jay aleya. Anakaturog kano ni Rome di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maana katurog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Jakman ammo iti day jay aleya. Nalaingmat nga aglangoy jay anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga ro dya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danam. Makaginawa no makainom akitiado. Mabitla nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo.
Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan mo tunay? Ngamday talaan. Nasa magtidalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito kat awan mo't kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan, kan pagadalan. Nalabit kasta. Taado mo't ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbiag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwa anak sa amangipan kadagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo adu ngamin tinakalapam ita. Alang nga rod, tadamot inakgatangan ni Jetsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalis ang ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kaduan ka nga glako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta, iti pakailuganan na. Kastam ka dilatan. Ha? Nakabidang akbot nga agpay sugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga minalaklakayan. Mala, yung kakatagpalusan. Way kang subjecta ita. Ada ka di papanam? Mapanak ta iti tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayo matkit iti may ranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyendaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklase. Ay, wan Nanang. Nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agri-retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni Tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami ang nakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta, Nanang. Kunak no saan kayo pa'y nakalako, tao may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni Tatang. Ngam dandani matanti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan Nanang. Sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anapos ko dito Sige, tainak mangala iti nanggango abulong ti saba. Isunti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na kuma. Tanda makakita ka da kami dito Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.